Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times ottu onorar hañsé aijja 12 tarík Októbor 2018 mazé tura gorí mocora goijjum Rohingya mojbur maa boinain baf báiyain loiyaré. Afsus, añárar Rohingya koumor ziín niki bidecór mazé asé, ehónor thaimolla Bangladecó añárálla buli ground, Bormaiyó ground. Añárar hálot, añárar perecani, añárar hók faibar, añárar bisar faibar, añárar thíkana, híin beggín hontú ói faribó de? Groundot asé de híinor manúic híinor zoriya, ar Bangladecót foóñssi giyé de manúic híinor zoriya. Oinno zagat ziín añára foóñssi giyé híinor zoriya noó. Hé hotálla buli añárar ground zettót ehón Bangladecót óiye, Bangladecór mazé kessú smart card loiyaré tokolifor mazé asé manúic. Manúic ókkol tokolif far. E smart card yiánolla buli aijja mac borabor ói zargói de, abas ókkol hotor kisimor aiyér e Bangladecóttu. Smart card ekkeja der añáráre, onorá yián nan soó, añáráre database goríballa buli eilla forum ókkol der, eilla fouzon ókkol der, iínor mazé añáráre lekíto hoór. Yiánor mazé ki añára lekíle bála óibo, ki no lekíle bála óibo? Ó Rohingya lidar ókkol, héen hoi hoiyóre abas ókkol dedde onorá fúnor. Héen woktór mazé Rohingyar lidar kuwala de híin cúp mari boói táikke. Cúp mari boói tákiyeré tarár torfóttu honó ekkeda na lo, na no lo, en ekkeda abas. Yián dibálla foijjonto zodi Rohingyattu manúic nái de óite gile, iín bicí añce de hotá no. Rohingya ókkol beggíne hoói fare de hotá ókkolóre yad gorái didde añí. Ek nombórot hotá, one ekkán onor górgan solo, onor femiliré solo, onor uggúa femili solodde héçe. One zodi onor góror femilir hálottún zodi no zanódde óite gile, onor fuain suain, onor beçi, onor góror mazé keén gorér, keén no gorér, iín zodi no zanódde óite gile, one hon uggúa góror murubbi boni faribá, keéngorí boni faribá? Rohingya koumottú no héilla, Rohingya koumor hál haliyot ehónor thaimot ki soler no soler, iín zodi din dheli hítara zodi follow no gorédde, kéyal no gorédde óite gile, manúic híinor nomainda keéngorí gorí faribá? Iín Rohingya koumor lidar kuwala de hítararé hoóidde. Ar hodún zodi tuáñttu sirif híinor baza didi, híinor nam didi, Rohingya koum groundot asé de híinor nam didi, sirif bidec bair kúle zaga ba zaga gom gom kurusi, gom gom sitot zai bocíbella, cúndor cúndor fotó utáiyeré, diyan sairgán nisottú folona konfarensor mazé, folona zagat, folona mitingot, folona intarviut gilam buli hoi hoiyeré zodi dahá foredde óite gile, híyan ki tuñí ham Rohingya koumor ziínottú tuáñr hamor zorurot híinolla goródde, naki tuñí nizolla goródde? Añára Rohingya koum dec bidece foóñssi giyé. Hítara hoóidde ki añára tuáñrar fisali así, tuáñrar fúañti así, tuáñralla buli añára ham goríyum, añára ham gorí zair, tuáñrar raitolla añára incáalla ekkán faiyum, añára ekkán gorí zaiyum. Eilla hoiyeré hár thaimor mazé acá ummit ókkol beggínor torfóttu doór, ze fate eilla hodún acá ummit ókkol doódde hítararé hoó zadde. Onorá ziín niki Rohingya koumor murubbiyana gorór manúic híinoré hoó zadde. Zodi aijja tuáñra Rohingya koumolla waki sóiyi ham goróiya zodi óiyo de óite gile, ham gorí faribá de hodún asé, gorí no faribá de hodún asé. Ham gorí faribá de honnán honnán hoói? Ek nombórot ham gorí faribá honóggua organizatione, honóggua dece, honóggua midiyaye tuáñraré dawot dibou. Dawot dile tuñí hítar héçe gorba hísafe zai faribá. Tuáñttu fusár loibou, híyan tuñí hítare juab di faribá. Híyanor mazé tuáñre tuñí lidar mani boói táiba, eilla noó to. Aró hodún ham gorí fare de hodún asé de híin tuáñra hoói faro. Waki ham goróiya zodi kurbani doiya Rohingyalla óiyo de, híyan zodi ói táke de óite gile, dilor bútore har dilot honnán ki asé híyan to Allah Gofurur Rohime baade ar honikkiye hoói no fare. Waki ham goróiya óiyo de óite gile, uggúa miliyeré 10 zon, fañs zon, 15 zon, beggín miliyeré ekkán abasot aibálla kiyólla kucíc no gorór? Yián no faribá de né? Naki yiánor mazé Borma gobornmente tuáñraré pabondi lagai diyé de? Rohingya koume din bodin ki saádde, ki no saádde, hon hálotor uore guzoredde, híinor mazé hítararé buzón, buzáiyeré taráre buzdon, ar tarár uore ódde mamela híin hon organizationottú, hon gobornmentottú taráre iín gorédde, tarálla buli statement bair gorón, tarálla buli cúaric gorón, tarálla buli dorhás maron, ziyán añárar uore zulúm óibo hán gorédde héilla ekkán cis híyanor uore. Éilla goríye kiyá nái? Éilla goríye zodi tákito buli aijja e manúic ze tokolifot, ze dukkór mazé asé, Bormar mazé hoto kisimor ettefak ókkol soli giyé goi yar age. NVC card der, noloiyó one voice ói táko, one voice ói táikke, beggíne ek dhoilla abas loi táikke, honikka NVC nolo, mara háiye, haça háiye, tokolif faiyé, perecani faiyé, aijja ho bosór ói zargoi. Manúic beggínottú fet asé to. Tuñí zodi hoó manúic uggúare, tuñí yót boói táko, manúic íba boói táibo eri. Manúic íbare tuñí háito yó nodile, loito yó nodile, tuñí zodi kiccú aní nodile, manúic íbare yót boói tákite hoilé, manúic íba ki goríbo de? Híyot boói tákar mazé fúrai zaiboi de né? Manúic íbattú no ar theng foran asé to. Manúic íbattú loriyére, arekkán zagat zaiyére, honnór mazé faní fadde, honnór mazé hána fadde, híyot zaibálla íbattú kucíc gorá noforibó né? Tuñí ze manúice, manúic íbare boói tákite hoiyó, manúic íbaye zodi tuáñr torfóttu honó ekkán acá ummit nofadde óite gile, manúic íbaye añálla hána aníbo, aññí hotún baade hái faijjúm, essát boddac goríye na. Héen hoi boddacó zodi, boddac goitté goitté zodi boddacor baár ói zargoi de óite gile, tuáñr honó acá ummit nái de óite gile, tuñí uggúa bokwas, jútha, misá de híyan zodi ótfaiye de óite gile, manúic íbaye aró keén goitté hoódde? Manúic íbaye yót hé durot mori zaitoi, tuáñr hotá loiyére. Héilla ehón Bangladecór mazé smart card olla buli perecani gorér. Perecani tará nizoré nize lor. Kiyólla lodde? Hóde añárar koumottú hodún manúic asé, tará hóde híyanoré bála adde bura honó ekkán hoilé añára fai anor mazé faisala goríyum. Añára nize húde faisala nogorír. Héen hoiyére boói táikke de. Hé manúic híinoré aijja honíkkattú, honó uggúa manúicor torfóttu há adde na, lo nolo, e hotágun hoibálla uggúa komiti boni, sair fañs zon miliyére uggúa hotá hoibálla añára manúic, bout maincóre dawot di saiyí aññí Arkan Times ottú añára, aññí nam dóriyum fore zaiyére, haré haré dawot diyé, haré haré hoiyé de híyan. Manúic híinoré hoóidde ki, ó báiyain, tuáñrattú to zorurot óiye ehón kessú hotá añárar koum ziíne duk far híinoré mocuwara dibálla, sirif mocuwara. Ói, thiañ no beça, hénke no buzós sa. Thiañ hode honíkkattú magiyére itaré dito hoiyé de no. Mocuwara maigge de tuáñrattú húde, manúic híinoré buz dibálla. Lo no lo ekkán hoibálla. Híyanor fisali tuáñrattú thaim dibálla, thaim no táke de óite gile. Tuáñra koumor ham gorór buli hoiyére ki ham gorór de híin? Muúntu zaiyére ehón Indiyattu manúic ókkol foóñsai der. Indiyattu manúic ókkolóre lis lor. Indiyar mazé manúic dóri felaiyé, ze dóijje, maiyafuain adde gurafuain ze hodún dóijje. Héilla hoek din baade Bangladecór mazé asé de híinoré kessúre Bacén cóorór sorot loi zaibálla hoibó. Rifuji hoibó de añára no zaiyum. Baade firibó. Ar hodún 6000 foijjonto Bormár mazé gosái dibálla híya hodún hotá hoibó. Híyala hoibó de ki añára no zaiyum. Fira háibo. Tóile tuáñralla buli tuáñrar héçe dham maribó. Ó Ruáingar baf báiyain, murubbi ókkol, murubbi ókkol, federa murubbi ókkol, añárar ekká buz do, añárar ekká mocuwara do. Mocuwara magilé mocuwara foijjonto di no faró de beçain tuáñra. Tuáñra hon koumor ham goríyére urai diba de. Ruáinga koumor ham goróiyar hañsé ze októr mazé niki abas dibó, hítara hoibó de ki, añáráre buz do, añáráre mocuwara do, añáráre de loi zaito sar, añáráre de marer, añáráre de eén gorer, añáráre NVC card loibálla maijjé, smart card loibálla marer, Bangladecóttu Bormát zaibálla maribó, Indiyáttu Bormát zaibálla maribó, Bormár mazé zailé héçe ammatta maribó, ar hodún loibálla, iín beggín añárar masum ókkole perecani iín beggín uথাibó. Ziín niki groundor mazé asé de mojbur ókkole perecani iínor mazé, tokolif iínor mazé guzara goríbo. Bidecór mazé asé de kessú kessú maincór mela fuaindór, beriyaindór fothó loi loi ayaci gorí gorí uidda hoór, adá finda bazu, eén gorí, sei gorí, biyar fothó, híinor fothó, uinor fothó, Facebook wagairar mazé to dekíle, macállah, tabarakallah. Iín ki Ingirás náki Ruáinga, forók kúzin gorí no fare de héilla héilla hodún to dahá zadde asé. Tóile híin tuáñrar dóilla de ek dóilla koum. Ehón hotá aiyér de, ziín niki Bangladecór mazé asó, Bormár bútore asó, onoráre aññí añár nizor deká motafek aññí ekkán mocuwara dito saidde ki buli hoilé, ei añárar koumor hálot, koumor manúic, koumor ham goróiya ziín niki asé bidece, manúic iínor hál obostá buzíyére onoráre hoó zadde, onorá héçe one voice ói faronné só. Ek dhoilla ettefakot onorá héçe ói faronné só. Onorár bútore onorá goró mocuwara. Onorá do mocuwara baár kúla asé de ítarare. Onorá baár kúlar híinottú mocuwara nosaiyó. Onoráttun aró baár kúla asé de híin honó qualified no. Héçe bútore asó de hítarattún aró qualified héçe baár kúla asé de híin no. Baár kúla asé de híin dec bidec deikké, duniyadari deikké, manúic zon sine, ekzon loi ekzon hotá hoibar style zane, iín loiyére taráre tará, añárar yá uggúa hotá añáre dóro na tuñí. Aññí arekzonor hotá kiyá hoitam? Añáráre añára giya uggúa comokkar dahái dibo maincór muúntu. Añára deháito sai de, añára boro, añára boro zor, uitará cóñço zor. Mogor tuáñrar héddur qualified añára no. Ar bidecór mazé héilla zedúkkun niki PhD degree wala asé de híte foijjonto tuáñr dóil héddur expert no, tuáñr dóil héddur buzé de héilla no. Hétolla buli tuáñra decór bútore asó de, Bangladecót asó de, hítara ze ze zagat asó, hé zagar mazé onorá nizoré nize komiti banai Ruáingga koumor ham onorár átottú óiballa kucíc goró. Onorá one voice boni faron só. Iínor acá ummid eddekká maró. Iínoré mocuwara onorá do. Onorá itarar mocuwara no loiyó. Iínor hálot bigera. Fohórai, tukabbori, iínolla buli añçi no farer, nizoré nize sóoli no farer. Tók de arekzonoré sóolibo. Ruáingga koumottú ham goríbar, ettefak goríbar 100 dhoilla sistem rasta asé. Zani fúni baade yó gorí faribó de híyan no goródde óito gile, uán no faribó de híyan hoóñtte goríbo de. Hín falto hotá no? Aññí zodi example, tinnúa manúic loi boiyére hotá hoi fariyum de héddur ekká de añáttu kabiliyoti asé dóro. Aññí híyan no goríyére, aññí 300 manúic loiyére zodi hotá hoibálla kucíc gorí de óito gile, híyan añár duara óibo né? No óibo de híyan kiyólla aññí súnna súnna gal maittám. Ruáingga koume ziín niki barkula asé, hítara bec issáttu ehón nationality ói giyé goi, citizenship fai félaiyé. Dec bidece gúri faribálla habos fottor, travel document ókkol fai félaiyé. Manúic beggín ekkánor mazé dola óite honó ocubida nai hítarattú. Zedúkkun neta keta kualar hítarattú thiañ yó hédun hédun asé. Hítarattú hédun rasta yó asé. Hín beggíne eilla kiyamotor nomuna Ruáingga koumor uore soli zargói de héilla thaim inor mazé. Manúic hínottú fottí macót uggúa uggúa boithók gorón sa. Hítarattú advisory committee tákon sa. Hítarattú spokesperson ókkol, maincóre hotá ókkol, aijja hítarar komitittú ki faisala loiyé de. Fottí sekene sekene manúic inolla báfibálla manúic hodún tákon sa. Fottí sekene sekene boyan dibálla hítarattú special media tákon sa. Antóile oinno manúicor zoriya taráre hotá foóñson sa. Manúicottú tarár hañsottú hotábattára fusár asár loi faribálla héilla mouka toón sa. Iín faribó de ham no gorér. Tará hoóñtte añáráre right loi dedde. Tará hoóñtte añárálla ham gorédde. Añárár mojbur ókkolla ziín niki nomaindegi gorér, híine ham gorédde híanoré onorá biccác gorí faribá né ar? Mosibot perecani ailé mottor lukai tákibo. Honókka da decision luwa forer, honókka da faisala diya forer, lukai tákibo, házi zaibo goi. Hozzone miliyére ekkán faisala di fare de héilla uggúa komiti yó honíkkattú no táke de óito gile. Honókka da bála mocuwarar mazé sáñt di no fare de óito gile. Na, thiañ foicá to no magor onorá, thiañ foicá to honíkkaye no mager. Thiañ foicá to diyó no faribó, no dibo. Kiyólla bicí lalsi añáráttu. Añára zodi kessú faiyí de óito gile, aró kessú keéngorí faiyúm de, híanoré kucíc gorí dibo. Toi hotá bicí lamba ói giyói, ar uggúa part or mazé túra gorí hotá hoiyúm, kessú maiyafuaindór hañdani rañdaniré yó aníyum onorár muúntu. Ki hoódde ítara, ki hoitó sadde, eilla kessú video yó onorár muúntu pec goríyum. Hotá lamba óiye hísafe yiánoré aññí eddúror mazé rakír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Video yá baade arekkán aibó de híanor mazé Ruáingga koumor maiyafuaindór, hoicca maiyafuain, burá maiyafuain, perecani, tokolif, dukkót asé de héilla, ehón duk fadde héilla manúic ókkolor kaháni, perecani, kiyólla? Next video mazé hola faiba.